إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال الله تعالى في القرآن العظيم يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Hadirin jamaah salat Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Khatib berwasiat kepada diri khatib pribadi dan kepada jamaah sekalian agar senantiasa kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam artian menjalankan seluruh perintah-perintah Allah dan menjauhi seluruh larangan-larangannya. Hadirin jamaah salat Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Topik kita pada Jumat kali ini akan membicarakan seorang tokoh yang sangat agung dalam Islam. Seorang tokoh yang kemudian karena beliaulah Allah Subhanahu wa taala menciptakan alam semesta ini. Tokoh yang kemudian sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, tokoh yang kemudian menjadi panutan kita bersama. Tokoh tersebut adalah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sungguh telah ada pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suri tauladan yang baik. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Hadirin jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita hidup di akhir zaman ini penuh dengan fitnah, penuh dengan cobaan, penuh dengan kabar-kabar yang selalu kita dengar setiap harinya, sehingga kita tidak bisa membedakan mana kabar yang betul, mana kabar yang sahih, yang baik, dan mana kabar yang dusta. Semuanya berdatangan, apalagi sekarang ada media sosial di mana setiap orang bisa kemudian berbicara apa yang ingin dia bicarakan. Semuanya serba tidak jelas, semuanya penuh dengan fitnah, semuanya penuh dengan adu domba, sehingga kita tidak bisa membedakan mana yang baik, mana yang benar. Mari kita contoh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagaimana beliau mengajarkan kepada kita agar kita selalu hidup di akhir zaman ini di bawah daripada naungan Al-Quran dan sunnah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam sebuah riwayat, Anas bin Malik menceritakan tentang akhlak daripada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik ini adalah khadim, adalah pembantu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau sejak kecil hidup bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga mengetahui seluk-beluk kehidupan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik kepada kita? Beliau menceritakan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengatakan, "Lam yakun an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sabbaban wala fahhashan wala la'anan." Tidaklah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabbaban, orang yang suka mencela, wala fahhashan, tidak juga orang yang selalu berkata kotor, wala la'anan, dan juga bukanlah orang yang selalu melaknat. Jadi baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah mencela apapun. Bahkan selain beliau tidak pernah mencela manusia, makanan pun tidak pernah beliau cela. Nabi mengatakan, kalau kau suka sebuah makanan, makanlah. Tapi kalau kau tidak suka, maka jangan makan, tetapi jangan sampai dicela. Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidaklah pernah berkata-kata kotor. Dalam sebuah peperangan, ketika Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam terluka keningnya, sehingga seorang sahabat menjadi marah kemudian menyuruh kepada Nabi, "Wahai Nabi Muhammad, doakanlah jelek kepada mereka."
Apa jawaban Nabi Muhammad SAW? Aku tidak diutus untuk kemudian menjadi orang yang melaknat, bukan diutus untuk kemudian orang yang berkata jelek. Malah beliau mendoakan, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berilah petunjuk kepada kaumku karena mereka tidak mengetahui. Nabi Muhammad SAW tidak pernah melaknat siapapun. Bahkan orang-orang kafir yang kemudian memusuhi beliau tidak pernah beliau laknat. Nabi besar Muhammad SAW ketika dakwah di Mekkah sudah terasa buntu bagi beliau. Orang-orang kafir semakin kasar perlakuannya kepada baginda Nabi besar Muhammad SAW. Beliau kemudian mengunjungi sebuah daerah yang bernama Taif. Beliau ingin berdakwah ke Taif ini, ingin berdakwah kepada orang Taif. Siapa tahu mereka menerima ajaran baginda Nabi besar Muhammad SAW. Tidak tahunya bukan disambut dengan tangan terbuka. Orang-orang Taif yang pada waktu itu sudah didatangi orang kafir Quraisy terlebih dahulu, dikabarkan akan datang kepada kalian seseorang bernama Muhammad. Kalau dia datang maka usirlah dia. Kalau dia datang, dia itu adalah orang pembohong. Sehingga mereka termakan dengan ucapan orang kafir ini. Ketika Nabi besar Muhammad SAW datang, langsung beliau diusir. Langsung beliau dilempari batu oleh anak-anak kecil sehingga terlukalah daripada kaki beliau. Ketika beliau beristirahat setelah diusir oleh penduduk Taif ini, malaikat penjaga dua gunung Al-Akhshabain datang kepada baginda Nabi besar Muhammad SAW. Wahai Rasulullah, kalau Anda mau, akan saya timpakan dua gunung yang besar ini kepada penduduk Taif karena sudah begitu lancang kepada Anda. Tetapi apa jawaban Nabi besar Muhammad SAW? Tidak, bukanlah itu yang aku inginkan. Aku bermohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa tahu di antara anak turun mereka nanti akan ada orang-orang yang menyembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lihatlah bagaimana beliau membalas daripada lemparan batu dengan doa, sehingga kita melihat bagaimana sekarang hampir seluruh jazirah Arabia semuanya memeluk Islam, bahkan Islam sampai kepada Indonesia berkat daripada dakwah lemah lembut daripada baginda Nabi besar Muhammad SAW. Hadirin jamaah-jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, melihat perangai Nabi seperti ini, kita begitu miris di zaman sekarang ini. Kita lihat di media sosial, orang saling menghujat satu sama lain, orang saling menyindir satu sama lain, orang saling membenci satu sama lain, padahal mereka masih dalam satu agama Islam, mereka sama-sama Muslim. Mereka saling menghujat, mengadu domba antara satu Muslim dengan Muslim yang lain. Dikatakan la yadkhulul jannah an-nammam, tidak akan masuk kepada surga orang yang selalu berkata atau mengadu domba. Maka kita lihat ini sangat bertolak belakang dengan ajaran Nabi besar Muhammad SAW, di mana beliau mengajarkan kelembutan, di mana beliau mengajarkan kita untuk berakhlakul karimah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada pada baginda Nabi besar Muhammad SAW itu uswatun hasanah. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya aku diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyempurnakan akhlak. Maka marilah media sosial yang sudah berada di genggaman kita, di tangan kita, kita gunakan untuk kemudian mendapatkan pahala daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Janganlah kita menulis di media sosial kecuali hal tersebut akan membahagiakan kita nantinya di akhirat. Jangan sampai kita menulis membuat sesuatu kegaduhan di media sosial, membuat orang saling benci di media sosial, saling menghujat di media sosial. Itu yang kemudian akan dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala golongan orang-orang nammam, orang-orang yang selalu mengadu domba. Na'udzubillah min dzalik. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin.